A bu neye parka kelirdik, salqın park, kitmeye istemezdik. Anam eki kademnen alıp kelirdi, kitmeye istemezdik, oturayıq, eglenirdik aqşama qadar. Soñ anam bizi alıp kiterdi denize. Denize küçük olsaq da yuvundırırdı. Soñ alıp evge qaytır. Oy, straşno, oy, straşno. Ne, tepeden de atar der, neden de atar, denizden de atar der. Anam bizi prosto saqlardı. Uberegala nas. Yoq, pek qıyın. Daje setin dibine saqlardı. O vaqıtta setler vardı, o setlerin dibine saqlardı. Bize neterdi, ögütlerdi, avında çıqmañız, avında varmañız, oskolkaya qalırsız, bir şeyler yaparsız, dep qorqardıq. Sırtına küçük kademnen varıp dağdan ağaç ketirip, ateş yaqıp bize şorba pişirirdi. Babam yoqtı. Vot, öyle qıynaldım. Anam bizi bıraqıp tizeme kitti anasına, anası hasta edi, temirçiye anası, anasın baqmaya. Vot, o kiten künü da bizi bunu köçürdiler. Biz qaldıq tizeme, anam qaldı neye, temirçiye. İ anamnen kelmedik biz. Anam kitti Temirçiden, biz kittik Küçük-Üzende. Biz özümiz evde edik. Qarbabama anam anahtarını bergen eken, bizim ondan haberimiz yoq. Biz qaldıq köye, soñ qarbabam keldi, Ğafur qarbabam dedi, Qızım, men qapıyı açayım da, sen udır-budır şeyler al. Ya ne alayım, qarbaba? O yaydırdı bir balaban qara adyal. Men, biz başta babamıñ kurkun aldıq. Babam je bylo eto, çoban, hani onıñ nesi vardı, kurku. Soñ udır-budır şeyler aldıq işte, töşek, yorğan, bir-eki şeyler aldıq, bir boğça yaptıq. Soñ kitirdiler bizi bu cemaat toplanan yerge. Aş alıp olmadıq. Golodnıy, holodnıy. Potomu çto onda nasıl aş alacaq? Bir şey yoq. Anam yoq. Men bilmeyim ne alacağımı. Bir şey almadım. Rametli alam bir hopqaya ne qavurma yapıp bize berdi, yola aşarsız dep. O da yola sıcaq, o vagonlar içine, o da ekşiyip, qurtlayıp qaldı, köterdik attıq. Onda uje biz epimiz toplaştıq. Anamnıñ soyu, biz, semyamıznen, onda dayımlar, tizemler toplaştıq. 18 can olduq. 18 can bir dene konyuşnâya virdiler, o konyuşnâya balalar Episini temizleyip, onda oturdıq. Onda qarbabam rametli oldı. Etimi oçün daje qıynalğandıq. Anam bir özü, üç tane bala, uborşça çalışıy, bizlerine yardım ete. Nikogda ne prosili, ştobu golodnıy. Nikogda, potomu çto znali, çto u neyo niçego net. Küçük Özen, bu menim doğğan künü, köyüm, yalan dünyanıñ cenneti dla menya. Pek seveyim Küçük Özen.